Tinita guys, ang thैखामो bisa angबो problem nangखामो boi khe obo haike gari haike punya de bike haike bo haike boi bufang raya de nge si nogodar rai tongo sia de yebono saga ni thangmani sia de sobo chakla han bosi chakma si okhni chakla hanta 2-3 minute sik chakla hanta bosi nokphang phaita nokphang nugui ano hota nung tam video rok sak tonglang bo hingke ang hongkha hai chakla ha ka gai hopila hata bota tan video sak ma sak bo yang le hongla hata o hai kung punya khoba hai sak tong ha ka Ala bono sekangta guys yang sin nok di ni ayang di ka abo utur dong de abo de posin dong sine utur di kita yang di kong khnata ele bono biani bite or jaga ba hala kathama yang tolong ba jang khagai tong ta bono hosi jero bunya singmale buhang raja ni sajagu hai bite ni khorang hai singke buhang rai tong prole kong bung bung kong ka bung bung ke bungu ekita dabu ya de ake bohai bohai ala bohai khai tong bite ni khai tong bohai jero mole buhang raja nai sipu ge tegaisa kok guys ang muito mala ha serai sani beri besa nama rok serai sapsa soro rok beri sapsa rok sala rok beri rok ta boyes misurti nya rok ke nama rok borok ke ne belai saya ta tani humale mui kuthung mui busulai ta kara kahani si mui busulai ba kangkha asai bele na nge kora rok ni ke mui busulai kangkha se asai ya thik to drup sin borok rok bu omo hai ni ana sarai phangsini boys misurti nya rok nama rok ba no taksa si nogui tong le 2025 rok si hai hai beri rok hai 16 bosor rok 15 bosor rok si nai tong bai sala rok ba asuk rok ka 17 rok 18 rok ge beri ke 15 16 rok asuk rok ka nge botor rong ke ne je kono kaisa effect mai ta age serai sai pro phan brand rok phan shot mai je kono yakung yak pha effect mai je kono effect mai ta ge buma bo hai ne delivery go risk tongu mane engnai hai ko ge ta mane by chance mai hai ta an ko khe ne geni rok guys ani kokno rajak bole hangke ne comment khai di tei like khai tei share khai di